Ngèrèng onjhuk satèngghi-tèngghina dâ' Ghustèna dhân kaulâ sareng para ajunan. Èngghi ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè kadhuwâ, para rabu sè molja, kalabân jasa tor jhughân sabâb èotossa Ghustè Kanjeng Nabi. Dhân kaulâ sareng para ajunan bisa ngaghâli sè ka'dimma parkara-parkara sè bhendher, sè ka'dimma parkara-parkara sè ta' bhendher. Bisa onèng dâ' parkara hak, dhân bisa onèng dâ' parkara sè batil. Saèngghâ dhân kaulâ sareng para ajunan bisa abhidhâ'aghi è dhâlem malangkana kaodi'na dhân kaulâ sareng para ajunan, ka'dinto parkara sè bhâghus, ka'dinto parkara sè jhubâ'. Ka'dinto amarghâ èotossa Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu, para jam'iyatul mubalighin sè molja sareng Ghustè Allah. Iyâ, mangkèn ka'dinto dhân kaulâ sareng para ajunan hadir è dhâlem rangka sèttong arè dhâri almarhumah Halimah nèka, Pak. Lerres. Dhân kaulâ sareng para ajunan, iyâ, mangkèn ka'dinto hadir è dhâlem rangka ahwal sèttong arèna almarhumah Halimah. Manabi dhân kaulâ sareng para ajunan, iyâ, mangkèn hadir dâ' ka almarhumah atau sèttong arèna almarhumah Halimah, è sèttong sa'at dhân kaulâ sareng para ajunan bhâkal èhadiri karna dhân kaulâ ajunan bhâkal èholè. Dhân kaulâ sareng para ajunan, iyâ, mangkèn ka'dinto nyalameddhân almarhumah Halimah, dhân kaulâ sareng para ajunan pon bhâkal èsalamet. Bhâkal èsalamet. Yakin, yakin. Jhâ' dhân kaulâ sareng ajunan pon bhâkal èsalamet. Karna pada hakikatnya para rabu sè molja, dhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ ka'dinto samè sè ègentos èngghi ka'dinto matè. Sadhâjâ manossa ka'dinto bhâkal matè. Bânnè karo bhunten kaulâ sareng para ajunan, para rabu sè molja. Sadhâjâ makhluk Allah sè anyabâ, tamaso' malaèkat sè tokang nyabâ, nyabâ ka'dinto dhâddhi matè, para. Sadhâjâ dhâddhi sè, ta' sè pejabat, ta' sè orèng tanè, ta' sè kèyaè, sadhâjâna ampon matè. Mangkana para rabu sè molja, jhâ' pon kèyaè sè bâri' è pangajiân è tèmorra. Matè ka'dinto para rabu ta' nèng terlalu èkatawaè, bân ta' nèng terlalu nanta. Mangkèn dhân kaulâ atanya, Ma', panjhennengngan sadhâjâ tako' apa ta' tako' dâ' matè? Nah? Tako'. Ta' mallo dâ' matè terlalu. Tinggal terlalu dâ' matè serabi. Mara serabi dâ' matè nanti. Lerres, Ma'? Karena dhân kaulâ sareng para ajunan tako', Ma'. Tapè ka'dinto para rabu ta' nèng katako'è. Karna sadhâjâ pagghun kullu nafsin dha'iqatul maut. Wa nabluukum bisy-syarri wal khairi fitnatan wa ilaina turja'un. Sakabbhiyânna jhâ' pagghun matè, ya Allah. Wa nabluukum bisy-syarri wal khairi fitnatan. Bân sèngko' bhâkal aberri' kacobâ'ân dâ' ka bâ'na kabbhi. Bân sèngko' bhâkal aparèngè kabhâghusân dâ' ka bâ'na kabbhi è bâktona è dhunnya. Fitnatan, amarghâ ojiyân. Dhân kaulâ sareng para ajunan bâktona è dhunnya para rabu sè molja bi' Allah Ta'ala. Bâdâ sè èpamolja, bâdâ sè èpamolja, bâdâ sè èpamèskèn, bâdâ sè èpasoghi, bâdâ sè èpabhâghus, bâdâ sè èpajhubâ'. Ka'dinto sadhâjâ amarghâ èojhi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè bhâjjhrâ, sè bhâghus, sè soghi, bân asokkor dâ' Ghustè Allah. Sè ta' bhâjjhrâ, sè apes, sè mèskèn, sè ta' bhâghus, bân sabbhâr dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ilaina turja'un. Bân ka sèngko' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi para rabu sè molja, Karena dhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ ka'dinto mastè ka'dinto bhâkal abâli dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samangkèn sè dhâddhi permasalahan, kadhi ponapa carana dhân kaulâ sareng para ajunan sè abhâkta asango kaangghuy èbhâkta dâ' ka matè? Dâremma carana abhâkta sango, para rabu sè molja? Èngghi ka'dinto bânnya' ngalakonè parkara-parkara sè bhâghus. Ponapa parkara bhâghus ka'dinto? Sè palèng wajib èngghi ka'dinto ngalakonè parèntana Allah bân ajhâuwi sè laranganna Allah. Ngalakonè ponapa sè èparènta Allah bân ajhâuwaghi ponapa sè èlarang bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terutama para rabu sè molja, dhân kaulâ sareng para ajunan èpakon jhâ' ènteng ka solat. Karena tong-sèttongnga ibadah, tong-sèttongnga kalakowan sè bisa maènga' bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto solat, para rabu sè molja. Dhâbuna Allah è dâlem Al-Qur'an, "Innani anallah, la ilaha illa ana, wa aqimis sholata li dzikri." Innani anallah, saongghuna sèngko' arèya Allah. La ilaha illa ana, tadâ' pangèran salaèn Allah, dhâbuna Allah. Wa aqimis sholah, bân alaksana'aghi solat bân kabbhi. Napa tojjhuwânna dhân kaulâ sareng ajunan èparènta solat, para rabu sè molja? Li dzikri, sopajâ dhân kaulâ sareng ajunan ènga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon sampè' dhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ adhingghâl solat, para rabu sè molja, bhendhuna Allah ka'dinto majâr. Bahkan èsebbhuttaghi è dâlem sèttong hadis qudsi, pasèra orèng sè bângal tarkis sholah, orèng sè bângal ajhâuwaghi solat, adhingghâllaghi solat, maka orèng ka'dinto èpakon kafir. Naudzubillah, summa naudzubillah min dzalik. Kemudian para rabu sè molja, saamponna dhân kaulâ sareng para ajunan asolat, saamponna dhân kaulâ sareng para ajunan ngalakonè parèntana Allah, terutama rukun Islam sè lèma', ponapa polè sè bisa èbhâkta dâ' ka kobhurân, Pak? Èngghi ka'dinto dhân kaulâ sareng para ajunan èpakon mabânnya' maos Al-Qur'an. Karena Al-Qur'an ka'dinto, para rabu sè molja, saèstona bisa nyalamettaghi dâ' dhân kaulâ ghânèka rowa è dhunnya malolo, tapè bisa nyalamettaghi dâ' è akhèrat. Al-Qur'an ka'dinto, para rabu, bisa nyalamettaghi dâ' dhân kaulâ ajunan èngghi ka'dinto partama è dhunnya, sè nomer duwâ' ka'dinto neng è akhèrat. Mon sè è dhunnya dhân kaulâ dibâli pernah bahas neng è dâlem Kèyaè Mansuri. Sala sèttongnga bisa dhâddhi obat, sè nomer duwâ' bisa dhâddhi rahmat. Sè nomer tello' bisa dhâddhi mukjizat. Lah, neng è akhèrat ka'dinto, para rabu sè molja, bisa nyalamettaghi dâ' dhân kaulâ sareng para ajunan jhughân. Ghu-lagghu', ketika dhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ ka'dinto ètèmbhâng, para rabu sè molja, è budina dhân kaulâ sareng para ajunan ka'dinto bâdâ Al-Qur'an. Sè Al-Qur'an ka'dinto bhâkal aparèngè pasaksèyan dâ' dhân kaulâ sareng para ajunan. Ponapa dhân kaulâ ajunan noro' dâ' ka Al-Qur'an è bâkto neng è dhunnya, ponapa dhân kaulâ sareng para ajunan ta' noro' dâ' ka parèntana Al-Qur'an neng è dhunnya. Dhâddhi Al-Qur'an bâdâ è budina dhân kaulâ sareng para ajunan, para muslim. Pertanyaanna mangkèn, ponapa Al-Qur'an sè dhâddhi pasaksèyan ka'dinto ghu-lagghu' neng è akhèrat? Ka'dinto padâ bân Al-Qur'an sè mangkèn? Abhânto juz, abhânto segi empat, abhânto gerobak, bhunten. Yumassilul Qur'ana rajula. Al-Qur'an ka'dinto, para muslimin, ghu-lagghu' neng è akhèrat persis padâ bân orèng lakè' bâdâ neng è budina dhân kaulâ sareng para ajunan. Mon dhân kaulâ sareng para ajunan ka'dinto salamana è dhunnya ta' pernah noro' Al-Qur'an, maka Al-Qur'an ka'dinto mator dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Allah, ya Rabb, abdhina kennal ka orèng ka'dinto. Orèng ka'dinto salama odi' ta' toman noro' parèntana abdhina, ya Rabb. Orèng ka'dinto salama odi' ajhâlannaghi parèntana abdhina, ya Rabb. Langkong ngalakonè larangan abdhina, ya Rabb. Buktèna orèng ka'dinto ta' pernah bhâghus bân tatangghâna, ya Rabb. Buktèna orèng ka'dinto langkong melanggar syariat-syariat ajunan, ya Rabb. Akhirnya dijawab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syahra kabeh apa yang dijanji Al-Qur'an. Kemudian, فيؤخذ بيده. Al-Qur'an ka'dinto neggu' ka tanangnga orèng ghellâ' sè ta' pernah noro' Al-Qur'an salama è dhunnya, èjhâlannaghi è naraka Allah. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Sabhâligghâ para rabu sè molja, manabi dhân kaulâ sareng para ajunan salama neng è dhunnya ka'dinto ngèrèng ka parèntana Al-Qur'an, bhâghus dâ' ka naghârâna, bhâghus dâ' ka tatangghâna, hormat dâ' ka tamoyna, hormat dâ' ka rèng seppona bân ghuruna, maka ghu'-lagghu' Al-Qur'an ka'dinto bhâkal dhâddhi saksè dâ' dhân kaulâ sareng para ajunan. Ngoca' sè anyama Al-Qur'an, "Ya Allah, ya Rabb, abdhina kennal ka orèng ka'dinto. Orèng ka'dinto salama odi' langkong noro' parèntana abdhina, ya Rabb. Sareng abdhina èpakon asholat, asholat. Sareng abdhina èpakon silaturahim, silaturahim. Sareng abdhina èpakon ta' jhâ' atokaran, ta' atokaran, ya Rabb." Akhirnya napa jâwâbbhâ Allah? Syahra kabeh apa yang dijanji Al-Qur'an, فيؤخذ بيده بخير. Akhirnya Al-Qur'an neggu' dâ' ka tanangnga orèng ghellâ', بخير, kalabân alos, èghibâ, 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 èghibâ ka sèttong tempat, èangghuyi angghuyan sowarghâ, yap-sèyap sè maso'a sowarghâ. Mandhâr papadâ dhân kaulâ sareng para ajunan. Manabi dhân kaulâ sareng para ajunan èparèngè bhâjhrâ maso' sowarghâ, para rabu sè molja, ampon nyaman, nyaman. Neng è sowarghâ ka'dinto ponapa sè tadâ', no? Sadhâjâ ka'dinto bâdâ. Manabi dhân kaulâ sareng para ajunan adhâ'âr ka'dinto ta' manabi èatènangaghi mangkèn, para rabu. Terro sè makan, ces, langsung dâteng sè makan. Terro orèng binè' sè palèng raddhin. Terro orèng binè' sè palèng raddhin, ces, langsung dâteng orèng binè' sè palèng raddhin. Bahkan neng è sowarghâ ka'dinto para rabu bâdâ mano', sè mano' ka'dinto dhâggingnga nyaman molaè jhâghâ. Mano' ka'dinto para rabu ta' nangghung tabâng sareng dhân kaulâ sareng ajunan, ta' nangghung tepteng. Mano' ka'dinto nyandher dhibi' pas ngoca', "يا أهل الجنة، تريد أن تأكل هذا اللحم؟" He, ahli sowarghâ, emba'an terro yâ ngakana tang dhâging, tang dhâging nyaman. Sè nyaman ka'dinto para rabu. Akhirnya para rabu mano' ka'dinto matabâ', kaangghuy èdhâ'âr dhâggingnga bi' orèng ahli sowarghâ, bi' ahli sowarghâ ka'dinto èdhâ'âr para rabu èkakan, èkakan nyaman-nyaman luar biasa, èbuwâng tolangnga, tolang sè èbuwâng ka'dinto para rabu sè molja, atèmpo' polè, atèmpo' polè, ngobbhâr dhâddhi mano'. Anèka keistimewaanna sowarghâ, mandhâr papadâ dhân kaulâ sareng. Amin. Para rabu sè èmoljâ'aghi sareng Ghustè Allah. Manabi dhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ ka'dinto, bânnya' amal ibadah, bânnya' ngajhi, kemudian bânnya' ngalakonè parkara-parkara sè wajib sè parènta sareng Ghustè Allah, maka jhâ' kobâtèr dhân kaulâ sareng para ajunan, insyaallah, pagghun maso' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sè èmoljâ'aghi sareng Ghustè Allah, cokop saka'dinto pamator dhâri kaulâ. Korang bân lebbi dhâri kaulâ nyo'on pangampora sè soghi bâtessa. والله الموفق إلى أقوم الطريق. بالله التوفيق والهداية. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.